Sajaknyo badan kini lah tuo, tinggi rasonyo pandakian. Hati di dalam acok taibo, takana untuang parasaian den. Lauak maco ado duo iko. Ambo untuak bulan tu saminggu. Ini lah karik. Antah apo jadi minyok. Yo. Minyak manan idak, gaha idak. Ajinomoto idak juo. Ataulah kabuah kotulan kini lamo. Bajalan jauah nan indak badayo lai. Jangeklah kanduang kok takah kini lah puyang. Mungkin sabatang dibaok patang jo pagi. Kok lai baranak ado nan mambali bungo, bujualah untuang ado nan mambari makan. Tapi kok nyampang dapek anak nan durako, sakik kasia ondeh nak ka dikadukan. Tak manuang katiko duduak surang, rasonyo iduik tak ka lamo lai. Aia mato jatuah balinang, baalah nasib di akhirat nanti. Masuak pulo sahak. Oh, belalang nan masuak ko. Ha. Kalau popon taruang hidup, apo ini ngembu. Nah, iyo. Lah. Ah, lah paneh. Apo cageh apo aku makan, apo ni? Lalu idak. Gaha idak, Ajinomoto idak. Minyak idak. Ah, aku angak bae dulu ni. Nanti aia masak, aku nak muo nah. Dok nyubo muo. Alat berat. Nyantah dulu padek muo alat berat. Mancubo muo. Dok mana jana ka tebak geda. Namo je. Dok mana jana ka tebak geda. Tampak anak mudo-mudo, cucu-cucu usek. Maknyo mudah nyo muo kandaraan ka dateh. Antiak lah ku kayo mangemok. Antiak lah ku kayo mangemok. Jageh lah karuah aia, atau masak ka dihi situ tah. Indak masak kano apai, masak kano paneh. Di dunia merasa di akhirat mungkin ka sansai.